Muqel kan a Ɛaǧaba, ya Rebbi, muqel, muqel, muqel. Tiɣirdmawin msefhament, Izzayriyen ugin ad msefhamen. Ad ak-inin daɣen-nni, nekkni di Lezzayer nemxallaf, mačči yiwet n rrasa i yellan. I tgad-agi yiwet n rrasa. Muqel-it mliḥ, muqel. Yiwet d taberkant, tayeḍ d tacebḥant, tayeḍ d tazeggaɣt, tawraɣt, tacebḥant, msefhament akk pour un seul mot d'ordre. Tikli ɣer Lezzayer tamaneɣt, la marche à l'Algérie. Ur d-ḥṣiɣ ara meɛna ad libérin tamurt, non, rien du tout, parce que syant kan tiɣirdmawin-agi belli di Lezzayer izerfan n tɣirdemt ttwaqadaren kter n izerfan n umdan. D'après le témoignage n yiwet akken n tɣirdemt n la Thaïlande, tenna-yas nekkni di la Thaïlande, ttarran-aneɣ s barbecue, znuzun-aneɣ s ssuma rxisen, comme amuse-gueule i les touristes. Yiwen n témoignage daɣen n yiwet akken n tɣirdemt d tacinwat, tenna-yas nekkni, wellah, tetten-aneɣ vivant, ar kksen sser, ur iɣaḍ ara leɛmer-nneɣ, yumeɛna kksen sser ɣef lhiba-nneɣ, ur yettisiqasen-nneɣ, ur s-ttḥussun ara même pas. Tella yiwet daɣen n tɣirdemt di les États-Unis-agi n Marikan, tenna-yas nekkni mi ɣ-d-ṭṭfen kan, ad ɣ-gezmen tisiqqas, u ad pompin akk meḥseb ssem-nni-nneɣ, ad xedmen yis ddwa, ma d nekkni ad aɣ-ḍeggren sans défense di ṣṣeḥra, entre ṭṭrad i yellan gar les cow-boys akked les Indiens. Ma tella tayeḍ daɣen, tagi d tiɣirdemt tazzayrit, tenna-yas awa nekkinni-aya, tenna-yas yumayen i iɛeddan qqseɣ, nɣiɣ yiwet tcixet, xedmen-iyi la carte n yimjuhad, fkan-iyi apursiyun, d taɣalantrit, et cetera. I d ayen i yeǧǧan tiɣirdmawin merra n ddunit akka tettwayem ṭṭfent ibagaj-nsent, direction l'Algérie. Ma d aneɣlaf n tezmert neɣ ministre de la santé algérien, inna-yas anṣuf yis-kent, mreḥba s yis-kent, mreḥba s yil tiɣirdemt ad d-yasen, ad tesseqdec ssem-ines di tmurt-agi n Lezzayer. Ilaq ad teẓremt nekkni ur nettɛafas ara izerfan n tɣirdmawin, iba ma tewwḍeḍ ɣer l'aéroport, ma tdemandeḍ l'asile politique, nekkni ad am-nexdem nationalité algérienne direct, ad am-d-nernu le guide touristique bac akken tzemreḍ ad teqqseḍ akk idammen akk n Lezzayer, ad ten-tegguṭiḍ, u ad am-d-nernu une garde rapprochée, ba am tin akken i s-nexdem i Naɛima Ṣalaḥi, bac akken ad tesɛuḍ le pouvoir, ad tzerɛeḍ ssem-im di toute l'Algérie, yernu ulac wa kem-id-ittucin. Akka ihi, azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yis-wen, wa anṣuf yis-kent ar Yufeg-aɣ uqermud wis 47, nessaram tesɛeddam, nessaram tesɛeddamt yid-neɣ, meḥsub ad tesɛeddim yid-neɣ tadwilt igerrzen, nessaram ur ken-iḥaz ara waṭṭan-agi n lkulira, nessaram daɣen ur ken-teqqis ara tɣirdemt-agi d-yennulfan. Eh oui, c'est la rentrée des classes akken qqaren, uɣalen igerdan s aɣerbaz, c'est vrai, c'est dur, ma tehwiḍ akarṭab yeswa amelyun, yeɛbed ican xemsa warraw-is quand même, wa ḥeqq Rebbi, c'est très grave. Umeɛna, ne vous inquiétez pas, parce que le fait ad d-iffeɣ mmi-twen si tewwurt, tura Lezzayer tbeddel, ad d-yaf lbus ad yettraǧu ɣef tewwurt, ad t-yawi direct s aɣerbaz, aɣerbaz d ajdid, dernière génération, équipé, l'internet, et cetera. Bref, ur wen-d-qqareɣ l'internat, imakya s umeni, mačči ara m-nniɣ-awen, muqlet kan ihi. Décidé ad neɣleq lakul-agi arma wwin-d ayen ilaqen. Ad sxedmen ayen ilaqen i lakul-agi, axaṭer c'est risque daxel, nufa leɛcuc ttbiren daxel ikasrunen anda tetten igerdan. Akka tettwalim ihi, tigad-agi d tteswirat i d-nḥawec s ttawil-agi n l'internet, si taddart n Bujima di Tegzirt, Beccar, Bumerdas, Qsenṭina. Tu peux faire le tour de l'Algérie, les images seront pareilles, voire pire. Donc, acu ara d-nini uneɣlaf n tezmert, neɣ le ministre de la santé, d acu ara d-tiniḍ ɣef wayagi, normalement, hein, yukan c'est une rentrée d'un poulailler, un poulailler quand il reçoit une nouvelle, meḥsub, poussin, amek s-qqaren, ma ad d-yawi les poussins, yettinvesti deg-sen, izeggar-asen nnǧar, la ventilation, la climatisation, l'aliment, et cetera, parce que ad investi deg poussin, ad izenz apuli ar zdat. Imaginez, nous on investit dans des gamins, on fait même pas le quart du tiers seg wayen xeddmen deg poulailler. Akkagi, après aneɣlaf-agi n tezmert, ad tettwalim d'ailleurs, la bonne nouvelle, c'est que ḥwaǧen ad d-aɣen timlayin, parce que deg ikaṣrunen-nni i yellan di tkuzint, yurew déjà yetbir, donc ceɛya-s kan d punt, donc y a pas de problème de restauration. À la fin, yini le ministre-agi, aneɣlaf-agi n tezmert, belli lkulira yekka-d d uẓar ansi d-yekka, neɣ ma yeqqes-it yizrem, parce que llan izerman tiɣirdmawin din, mbeɛd ad k-inin belli d la faute les élèves, ils ont pas étudié psychologie, ils sont en première année d'études, la psychologie tɣirdemt, et cetera. Donc, acu tenniḍ a Mass aneɣmas n tneɣmast, tout simplement. Les animaux, hein? Le monde animal Ouais. est un monde qui est gentil. Ah ouais. En fait, l'animal ne fait pas de mal à l'homme. C'est vrai, l'animal ne fait pas de mal à l'homme, mais vous, vous faites très, très de mal aux enfants, hein. Parce que l'animal, c'est vrai, mais vous, vous faites très, très de mal à nos enfants. L'animal fait du mal à l'homme quand il est menacé. D'accord, ṣaḥa. Yenna-yak meḥsub aɣerbaz ixeddem ayen n diri meḥsub i umdan ma iḥess iman-is s tudert-is belli il est menacé. Mais kunwi, ur kent-menacé ara tin akken i ihiken, parce que mi tt-ipiki, isem-is, s tɣirdemt. D tawaqsi kan i tt-teqqes, ur tt-tenɣa ara. Mais d kunwi i tt-inɣan. Ayɣer tenɣam mi d-truḥ tinna tḥussem iman-nwen belli tmenacé-ken tin akken, armi tt-tenɣam, neɣ amek? Nous avons oublié que l'essentiel L'essentiel, ṣaḥ. est que nous devons vivre avec notre environnement. Ṣaḥ. Parfois, l'environnement est hostile. Très hostile même. Avec vous, Je pense qu'un travail doit être fait pour étudier le comportement des scorpions, parce que comprendre le comportement de l'animal va nous permettre de prévenir un certain nombre d'accidents. Incroyable. Il fallait étudier le comportement des scorpions. Non, des scorpions. Iqqar nefhem lɛeqliya n tɣirdemt. Lɛeqliya-nwen kunwi ur tt-nefhim ara. Si 54 ara tettkellixem, yukan nezmer nekni ad ndétecti la menace ad d-ikken si scorpion. Tila ad tt-ndétecti le cinquième mandat-agi depuis des années. Amek yenna winna, ugadeɣ ismundlen ara d-yuɣalen, yid-sen ad nberrez lesnin. Wala meqqar ifehhem-iken-id. Eh ben, ur nezmir ara, on peut pas détecter. Peut-être monsieur, Mister Zuxzux yezmer ad ɣ-d-yessefhem. Bon, on n'a pas pu étudier la psychologie des scorpions, mais i ugudu-agi i yuɣen tamurt, ayɣer a monsieur Zuxzux, pourquoi? Singapour, pas Singapour, waki. يخرج القمامة نتاعو خطرة في الأسبوع. القمامة-agi d la poubelle. في أوروبا. أوروبا. دول l'Europe. إيه. خطرة في النهار. صح. حنا في الجزائر كاين عندنا بعض الأحياء. إيه. السيارات، les bennes tisseuses نتاع Netcom ونتاع Extranet يفوتوا أربع مرات، خمس. Netcom, Extranet-agi, je sais pas, apparemment, c'est des sociétés qui s'occupent de la ramassage des poubelles di Lezzayer, di Ḥidra. Mais Netcom-agi ur tt-nesɛi ara di taddart nekkini. Icebbeḥ Rebbi asmi d-kkreɣ nekkini, ufiɣ-d lakul i yellan tura d agudu, ufiɣ-t-id c'est vrai d agudu, u yerna tura actuellement zeɛma fkan-d camion une fois par semaine, mačči Extranet neɣ Intranet, rien du tout, a monsieur, ay Azuxzux. وش هو السبب؟ واش هو السبب؟ مثلاً، مواطن في البيت نتاعو ينتج 10 كيلو من القمامة. Lqumama-agi neɣ d la poubelle neɣ ḥacakum d tursaḍ. ينتج, on n'utilise pas, on n'utilise pas, aytmaten, on gaspille. Parce que ttproduin medden la poubelle. D gaspille, ttgaspiyen. Bac akken ad tgaspiyeḍ 10 kilu la poubelle, شحال ilaq ad teččeḍ? Ilaq ad teččeḍ aqenṭar, ccɛeb azzayri yelluẓ. Anda akka i gaspille? من المفروض يجيب كيس نتاع 10 كيلو. صح. هو واش يدير؟ يجمع خمس أكياس، كل كيس تاع 2 كيلو. كل ما يطعم 2 كيلو يطيشو للشارع. أيعقل هذا؟ لازم يكون. Nek من المفروض, c'est-à-dire tesɛiḍ 10 kilos les poubelles, ḥacakum, daɣenni, au lieu ad ddmeḍ un sac n 10 kilos, ad tferqeḍ ɣef xemsa n 2 kilos. Eh ben, non, ay aḥbibi, mačči nekkni ad d-iddmen, puisque ad d-hedreḍ ɣef l'Europe, ad d-hedreḍ ɣef l'Europe, justement, aql-i ɣa nettɛici di l'Europe, dagi di Fransa, les poubelles ɣef tewwurt tous les jours, ha, siwa win yebɣan ad iger la poubelle, teggarde souvenir deg uxxam-is, c'est tout. U yernu ula d tɣiwanin, la majorité n tɣiwanin, les sacs poubelles ad k-t-id-ḍeggren ar la boîte aux lettres. Ad d-tekkreḍ ad d-tafeḍ la mairie tga-ak-d les sacs poubelles izegzawen iwraɣen pour faire le tri sélectif. Ay azuxzux. ايوا، قلت لكم في اوروبا مثلا. Encore في أوروبا. Tous une خطرة في les 24 heures. Oui. Avec le tri sélectif. D'ailleurs تجيب القمامة نتاعك مصنفة، ما تخلطوش. حنا حتى نعم ربي، حتى الخبز، يا عجب، الخبز ونوضعوه في القمامة. أيرضيكم هذا؟ والخبز هذا كي نوضع الخبز. الخبز c'est pas bien. لأن الدولة الجزائرية راهي تقتني القمح من النوع الجيد، من العملة الصعبة. اهضر وحدك. حتى الثمن نتاع الخبز ماناش نسددوا ثمن الخبز. Yebda si les poubelles, yekcem ar le tri sélectif, yewwi-tt-id di lxebz, mbeɛd lɛumla ṣṣaɛba, l'exportation. Ih, lɛumla ṣṣaɛba, d la faute-iw nekkini ma akka d-tawim irden s le dollar, mačči d la faute-iw. Ayɣer ad tblokim le porc, par exemple, neɣ yettproduit di tmurt? Ayɣer ad tblokim Non, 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 parce que ça vous intéresse pas le dinar. Donc, la ɛumla ṣaɛba-yagi, c'est un moyen bac akken ad tessufɣem idrimen syagi, bac akken ad d-taɣem n'importe quoi di l'Europe s le dollar, neɣ di Marikan s le dollar, bac akken, c'est un moyen bac ad tessufɣem idrimen avec les commissions, ad taɣem ixxamen, c'est tout simplement. Mačči d la faute nekkini, mačči yiwen iḍeggren tabagit, c'est vrai, aḍeggar diri-t. Donc, ad d-nuɣal, ma akka d-ihedder wagi, amek yeqqar, ssufuɣen une fois la poubelle, ilaq ad teẓreḍ belli tamurt-agi l'Europe, puisque ad d-thedreḍ ɣef l'Europe, aneɣlaf amezwaru, neɣ le préfet qui est l'équivalent wali d'Alger, ildi aqemmuc-is une fois par tremblement de terre, bac i kan ad ten-iɛezzi ttwab les victimes. Meḥsub, ur ihedder ara tous les jours, il fait pas de n'importe quoi tous les jours, c'est vrai, le reste du temps, il travaille. Quant à wigad i qqaren belli extranet neɣ intranet-agi ttɛeddin di tout, ttṛamasen les poubelles, ur d-ttɛeddin, ur ttafen les poubelles, les citoyens se débrouillent comme ils peuvent, wigad qui sont organisés, civilisés, xedmen ayen umi zemren, widak ur nezmir ara, ils se débrouillent comme ils peuvent. Voilà, atan les poubelles di tmurt. عمر راسك، عمر راسك تا. ها هي. هذا شعب جزائري. يجلبوا العملة الصعبة والعملة المحلية تزداد. هذه هي، يعني باش نفهمك لماذا التسعيرات تزداد أو تنخفض، هي عرض والطلب. ما تبقاش تقول الاقتصاد التونسي أقوى من الاقتصاد الجزائري وغير ذلك، ما عندوش أي علاقة بذلك. أو الاقتصاد المغربي أقوى ولا غير ذلك، لأن عندهم فائض، وهذا الفائض يجي عند طرقات أخرى، ماشي غير الطريق السليم، يعني الطريق المباشر اللي احنا نتكلموا عليه اليوم. في D ḥkayen, ḥeqq Rebbi. Ur ẓriɣ ara ma exprès xedmen akkagi, neɣ tihat ad tihin fell-aneɣ, neɣ d ayagi sen-tefka tmusni-nsen. C'est-à-dire, en résumé, acu i k-iqqar wagi? I k-iqqar bac akken ad tayi l'économie neɣ tadamsa n tmurt, ilaq ad tsuḍ, le tourisme, on n'a pas, i k-iqqar la faute-nneɣ. C'est-à-dire, on n'a pas de tourisme am Tunes. Ẓer belli ad ddmeḍ Tunes, par exemple, ad tserseḍ di Bgayet, ad k-d-agri yemma comme pourboire, c'est-à-dire, tuṭḥat, tuṭḥat, tugar-itt Bgayet, fehmeḍ? Acu d-irna? Donc, on a de tourisme, kunwi yebɣan ad t-exploitim. D acu nniḍen? Ini-ak ilaq-ak le terrorisme. Ccbab, on a vécu 10 ans de terrorisme. Donc, vous l'avez essayé, hein? Si wid am nniɣ d-iwwḍen idrimen, kunwi wwin, puisque llan idrimen di le terrorisme, ur d-wwiḍen ara nekkni idammen wayaten, ma d idrimen, ɣur-wen. Bref, lpitrul iwweḍ acḥal i yewweḍ. Pareil, ur d-wwiḍen ara idrimen-is. Mais mi iṣubb, tewweḍ-aneɣ-d la crise-ines. D acu nniḍen i d-yenna akkenni? L'irhab, la cocaïne. La cocaïne, aytmaten, la drogue, icebbeḥ Rebbi. Yumayen i iɛeddan, d kunwi ṭṭfen 700 kilos di Wehran, mačči d nekkini. Puisque llan la drogue di la cocaïne. Donc, txedmem idrimen di la cocaïne-agi, puisque teṭṭfem 700, ṭṭfen-ken 700. Donc, ɛeddan 7 iqenṭaren neɣ plus. Plus que ça, 7 tonnes, je veux dire. Eh ben, ur ẓriɣ ara d acu ihi, aytmaten, acu awen-d-iniɣ. Normalement, là, il fallait étudier non seulement le comportement des animaux, neɣ des scorpions, normalement, ilaq ad nceggeɛ les psychologues, les psychiatres, neɣ je ne sais pas quoi, les primaires, allez, non, non, même à la maternelle, pour détecter le potentiel n wigad-agi. Parce que normalement, wallah, ad nexdem ḥaǧa, on peut le faire. Par exemple, comment devenir un décideur? Bac akken tuɣal Cakib Xalil, neɣ Sayidhum Saɛid tura, ilaq deux facteurs, aytmaten. Snat. Tamezwarut, voilà. Ilaq ad tiliḍ ur teqfizeḍ ara di lakul. Ilaq ma ara qqaren imeddukal-ik, keččini ad tiliḍ teṭṭseḍ. Nihni kfan leqraya-nsen, ffɣen, jemɛen les cahiers-nsen, keččini mazal-ik teṭṭseḍ. Ilaq même ikayen-inek, d la maîtresse-inek ara ten-id-ijemɛen, ad ten-terr s akarṭab-ik. Fehmeḍ? Umbeɛd, ad d-takiḍ à la dernière minute, ad d-tafeḍ belli ǧǧan-k-id akk, ula ad teddmeḍ akarṭab, ad tbibbeḍ, ad tbibbeḍ akersi. D akersi i ibubb wagi, aytmaten, ils s'en foutent des études, yesɛa des ambitions présidentielles, aytmaten. Muqel. Ah, normal. D aɣyul di lakul, ma ad d-iffeɣ d président, la ɣaleb, akka i d tamurt, ha? Wigad ḥekmen, mačči swehmen da, la vidéo kan dinna ɣur-neɣ, par exemple. Parce que ça arrive, ad truḥeḍ ɣer lakul, s aɣerbaz, ad truḥeḍ 8 kilomètres ɣef uḍar, ad tawḍeḍ ɣer dinna d ageffur, yeḥfa, yufeg-ak uqermud, wac anwa ara tesseḥmuḍ, tufeg-ak ṭṭabya am iggan i d-seknen lina. Ça arrive, ad tpikiḍ des yeux, ad d-iruḥ ccix sdeffir, neɣ tacixet, ur k-d-ttɛeggin ara. Ṭṭaf, ad k-id-iwet ar dagi, ad k-isker akk lakul, iseggasen ad teɣreḍ si lakul. Wagi, tagi ur tewwit ara, neɣ truḥ-d s ttawil, gentiment, tejmeɛ-as tiktabin-is, terra-yas takarṭabt, texdem-as-d yiwen n selfie, même terra-t d la star sur les réseaux sociaux. Donc tagi aql-itt ur teqfiz ara deg lakul, tegganeḍ di lakul, tella tis snat daɣenni. Tagi, yaqas-iyi teḥmiḍ idrimen. Akka am wagi, yanu vicieux. Yeɛni, kemm ur s-d-ɛawdeḍ ara, s'il te plaît, tu peux rejouer ça en plein écran et surveiller bien, muqlet mliḥ le comportement n uqrur-nni, parce que mačči s nniya-s i yexdem akka, ma ijemmeɛ idrimen, yettmuqul gauche droite, donc c'était vicieux. On peut rejouer, s'il vous plaît ? Ah. Ara nettkeyyif fell-asen, yaw ad nettkeyyif ɣef yiman-nneɣ, puisque wigad ur zmiren ad cbun les décideurs américains, yaw nekk ad necbu le peuple américain, muqlet mliḥ, comment qu'un citoyen américain, amek yeɛni, Amarikani ass-agi, ma yella yufeg-as uqermud, neɣ yufeg-as lḥaǧa, amek i d-iruḥ ad isbeggen lɣiḍ-is, mačči d taruẓi i yerẓa ciṭṭaḥ-nni i s-tebna dduya, non, mais c'est très, très intelligent ce qu'il a fait, muqlet mliḥ. Ihi, tavidyut-agi i d-ikkan si Marikan, wagi d yiwen yufeg-as uṭruṭwar neɣ yufeg-as ubrid, au lieu ad yerẓ ayen akken d-iqqimen, iwwi tajeǧǧigt, yeẓẓa-yasen-tt, vu le potentiel i yellan di tmurt n Lezzayer, acḥal uṭruṭwar i yufgen, acḥal imerjan i yellan, imagine kul yiwen, ma yella kul yiwen deg-wen ad ixdem yiwen n geste am wagi, et ben d'ici 5, 10 ans, tamurt ad tuɣal d ajeǧǧig. Neɣ ahat ad targu, bref, aya. تتابعون بقية البرنامج في فيستون.